pusi tovar pathe a la birde ada pin prele ya por sonche plan lo Betul mengincar orang, ketema singgara nangle dapo, dibo tu anta, beblera kacakram danau. Nampu mengincar orang, ketema singgara nangle dapo, dibo tu anta, beblera kacakram danau. Lapuson kampeng bomunhut Gabriel tekla alam nilom damlo Kardom mere kangjinso kilong tang abang pi hemphu nang lidam to Kardon Kardon mathe kupila hemphu Ferere mere pima arnam nangli phan ingjinso lo la pen nangli so bethe pahat cheji la amen jisu pusi irnam ji Lagu busan si plang po ma hemphu thambak ma nilike nipena navelang Karjong kang thir nangli phutha panga la pen kang tuine abang ajakom nangli long po la pot se nangli so aphan kang thir la pen arnam asupu pusi pudechi Tini ikta nili nang banpi nalining ki hangating le piplang na Mantap kami lo bisa. alam le lapuson kampeng bomunhut alam le pisu titiyo yepan mata lapuson unhut alam long Gabriel tekla damlo Labang titem alam jitang the aku sini dijoy. David Akhil Joseph nangli pisu mere aphan hem kachi ponji aphan ferere pima karjong kang the pen ajok si alang so pangulo
Mary asopir ke pahat jeji lapen alang limen Jisu pusi ernamji. Pima alang lisi amithang amunit apan apa hei pijok. Nangli ning kihangate biplang na. Agustus ahukum ating pen pensos amen ka chithap dam je phan pardilo Arjuta ora ode Korsero Agustus angkumateng pen Amitang meng chithapam je phan mitang ade chidam repno Arjuta ora ode Korsero Agustus angkumateng pen meng chithapam je phan mitang ade chidam repno Arjuta ora ode Korsero Agustus angkumateng pen men chithapam je phan mitang ade chidam repno Oh hampu nile tumapan ajukisang adim do igjima. Awe diablo aluhia tu man se playing sadlo To coba lo tanda dah baiklah. to Oh hampu nile tumapan ajukisang apan adim do iglang ma. Nile tum kisung lo. Avelo aluhian se playing set lo jo Nile tumapan ang ginsoy ta. Nile tum sung piglo. ai to tangte elo madim dolan nalitum ning dok de jita hai To chok ji aja na chok ji. o lapu tangte elapu na thu ho Oh to nang japo ni lo. alam tum kapang ring api pen acita tika une lapusona hut Gabriel tekla alam itu melong damlo Ferere tangbakma nili nang litum apan ning aram pek aberta se nangban pilam. Tangbakma pini ha David aram nang litum apan kapijok ji abang haje tamu. Nang litum ta damra induk ardom dakonan. da tangte damlona
nangli konarlo kedampo neli ciklolong so project teklong se rachokimi amhang ketek pu chini se labang so ciklolong so app nanglun bom se bang koda angden anse nang kejapon ni nangli ke konarlo kedampo lapen nangli mian ke kepula nilita lapuson lo labangso acik lolong so aphisi nangdun bonglo nilimen melchior tante nilimen ne kepulo nilimen ke bel thasa Nanglitum konarlo bedampo nilitum ke rechoki mi amhang kethek kangdum damji se labangso acik lolong so apipi nangdun bomlo nilita lapulo lasi damrapetona dah damrapena Kita kira bang kita matum alam lilong dambong lo. Niltum ni hampen atek kreat tumlo recho along manse banglo recho kimi amhang kithek alam karju ponji Kardom recho kardom nanglitum kopi kamo dagalan nilitum nyampen atek kreat tumlo nilitum isi project at polong so telong se recho kimi amhang kithek kusi chinilo nangita labangso hawa recho apot se nangita chini jiban kusi nangkarju recho kimi pa chini kusang orang tum nasun alam aji aprampen kementeri tang alam lo kementeri tang dolo tuh dolo recho te menteri si sulur kan menteri dang sa aprampen recho kimi kiklang jitu kementeri alam naka dak rapuson sitong ha Judea det Bethlehem arung supi along pima kamontri kitok tekan rapuson hello Judea adet Bethlehem nang like Judea adet kido arung supi kithe hai angbong aki binailo lapukali pima nang lipen kija abang wangji alang li merat Israel apan pangriji lapuson sitong lorecho te tulo gede nang tumbang tong re damo jong se gong lo plute ni pan tang no tapi ni putot kandung kang tege pa to dam thula recho
Kumara Richo. Kumara Richo ke bilola. Richo yang pendek kan kete kudang kunase klanglang. Kudang pense Richo ke miklan. China orang kenal, mana ni keduk tu mana kenal. Bang Thong take the reto. La puson unhun Gabriel tekla Joseph Lapen Jiso Pai Mary Fan Birta Pidamlo. Nang litum hem kacitama Herod reco alang borwan pedat si akene Thangbak ma Herod ke Jisu apan kapiti jisi aning hangna Today, di megreng pen hempu atekla apan tegonglo. Lapen hem kecedama hud Herod along kibur konfeder je apan se nangsan lo. Atema alang ke jiso apan kapiti jise makalo. Ibang so alang ke ahoklo. Itum hem kecedama hud Herod along bur ponang lo. Dak benle itum cekarna. Toh, mak, toh, dana, dana. Joseph Thora usul lapen apai aphan chiponra ha Egypt hadet kanon lapen nilinang hitum aphan rupetik ke hadak le dunon pima Herod ke usul kapever det jesi anigam
menanta kita kira tu nang lelan pulote lepat nang cubai daru ning siksa kong ning jang jeong abang suar reco kimi kanto tampian yang cidang julu terus ini Nikan ini pen abel kosumar doa apa patiram koi ko anlote nesu recu culung bompo seperti dah damla Bethlehem along gitu nikan ini pen abel atau doa atau mapan patiram teno inut nata kijogre to rejo ke ha na ling kumateng pensi neletum la lingkan hini pen aber a usumaro tu mapan patidam koipo la pen rejo mi apan seta patipopo Uthot Bapak Sultan dia tapi letung cekon pulang pola ke sisikonan Lingkan hini pen aber a usumaro kido ake tu mapan neletum patidam koipo oh to mesano nang tuma panta nang chururo open nang tu kekser la pusil rejo kibita tidumpo rejo oh ante tidumpo bolte mesne rejo churungre bokedi kalang la rejo